Amai bau maro bari kau mule. Ah, amai bau ma ye oh ino. Yen sore kau ha si me kame bayam pada tuhui taikai. Lu ye santam ye kau mule mula. Kedarin senta namyoshi. No. Suwe atana namyoshi. Eri amai bau ma ule yengau ninga tolo de tolo muka yoga be mula. ဒီကနေ့ရန်ကုန်တိုင်းအစိုးရဖွဲ့ဆွေးနွေးကောင်းစီရိုကြီးရဲ့အရေးအဝါသမှာလာပြီးတော့ပြည်သားတွေတောင်းနဲ့ချီးရွှေစုဝေးတဲ့စုဝေးခြင်းဟာပန်းရုံမှာပြောင်းအောင်တာမျိုးဖြစ်တယ်လို့ဘုန်းကြီးတို့လည်းပြောကြတယ်။နိုင်ငံတော်မှာလူတွေရဲ့စုဝေးပုံတွေကိုဒီကနေ့အားလုံးအမျိုးမျိုးမြင်နေကြ။ အမိုက်ပုံမှာရင်းအောင်တဲ့စုဝေးခြင်းမျိုးတွေကတိုင်းပြည်မှာပုံများနေတယ်လို့ထင်တယ်။ရိုးရိုးရဲရဲအုတ်အုတ်ချက်ချက်နဲ့နော်မကျေနပ်သန်းနေကျေနပ်သန်းနေအကုန်လုံးတောက်ဆူသန်းနေနဲ့ဆူယုံဆူယုံနဲ့စုဝေးနေတဲ့အမိုက်ပုံမှာရင်းအောင်တယ်လို့စုဝေးခြင်းမျိုးတွေအလုံးများနေတဲ့အချိန်လေးမှာဒီကနေ့ရွှေတော်ဘုရားရဲ့အရေးအာဝါသ ရရေကိုခေါ်လို့ပြီးတော့ဓမ္မမှာလာပြီးတော့စုဝေးကြ။ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးကဘုန်းကြီးပြောသမျှထိုင်နားထောင်ပြီးတော့ထိုင်နေဘုန်းကိုကိုကြည့်လိုက်နော်ပြန်အောင်မှာပြန်ကောင်းလေးတွေစုဝေးနေတဲ့ပုံမျိုးနဲ့ကိုထိုင်နေကြတာမဟုတ်လား။အေးရင်ကောင်းလေးလို့ရုပ်ရုပ်ရဲရဲမဟုတ်။ အဲ့ဒါဘယ်ဝဲနေနဲ့စုဝေးတယ်ရဲဝဲနေနဲ့စုဝေးတယ်ဂျီဝဲနေနဲ့စုဝေးတယ်လက်ဖေးရိုင်မှာစုဝေးတယ်အဲ့ဒီစုဝေးပုံတွေကိုဆန္ဒပြတာတွေနဲ့စုဝေးတယ်အဲ့ဒီစုဝေးပုံအမျိုးမျိုးကိုကြည့်လိုက်ရင်ငောင်းနေမိုက်ပုံစုတဲ့အတိုင်းဖြစ်တယ်။တတ်တော်လက်ကကြီးရဲ့နှလုံးစိတ်မှာအေးချမ်းမှုမရကြဘူး။ ဒီကနေ့ဘုရားကြီးတရားကြီးမှာလာပြီးတော့စုဝေးကြတာကတော့ပြိဿရပန်းယုံမှာပြန်အောင်တာမျိုးဖြစ်လို့အလုံးနှလုံးစိတ်ဝမ်းမှာအေးချမ်းပွေတွေရတာတော့ရလိမ့်မယ်လို့ဘုန်းကြီးတို့ဒီလိုပဲပြောလဲ။အေးချမ်းမှုတွေကိုရအောင်ယူသွားကြပါ။နိုင်ငံတော်အတွက်လိုအပ်နေတဲ့စုဝေးမှုကဒီလိုစုဝေးခြင်းမျိုးတွေများများလို့ စေကောရှုံးမနိုင်တဲ့စုဝေးခြင်းမျိုးတွေနဲ့စုဝေးပုံတွေဟာနိုင်ငံမှာအများကြီးလိုအပ်တယ်။အဲ့ဒီလိုအပ်ချက်တစ်ခွဲကိုဒီကနေ့ရေကုန်ရေဆိုရတာဖြစ်ဆွတ်ပေးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ရန်ကုန်သူရန်ကုန်သားအားလုံးဝမ်းသာချီးလို့ပီတိဖြစ်လိမ့်မယ်ဖြစ်ပါစေလို့ဘုန်းကြီးတို့ကျေးဇူးတော်တွေတိုက်တွန်းတယ်။အဲ့ဒါဒီကနေ့ ဆေရကောစေရီရင်္ဂနာဆေရီရာယေမြေမှာဆင်ရင်ပါသေရီကူဓမ္မသဗ္ဗေမှာဘုန်းကြီးတို့ဒီကနေ့ကသုတ်ပါသေးရပါဠိတော်မှာလာရှိတယ်ဆက်ကဝတ္တိသုတ်တံတရားအဲ့ဒါကိုဘုန်းကြီးတို့ပြောပြပါသုတ်တံဆေကဝတ္တိ အလုံးပြပြောဆက်ကဝတိအလုံးပြပြောဆက်ကဝတိသုံးကြီးဟာသင်္ကန်းနာတင်နာတောင်နှစ်ခါခွဲပြီးတော့သင်္ကန်းနာတင်ရတယ်လို့ရှိသေးရတယ်။ပါဠိရှောက်ရွတ်သွားရင်နေဆုံးတဏှာကြီးခွဲရွတ်မှပါဠိတွေကုန်တယ်။အဲ့ဒါကိုဒီပြပြောနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တစ်သုံးလုံးပြောနေရင်ခုနှစ်ရက်လောက်ကြာမှတစ်သုံးလုံးဟောလို့ပြီး သောတာဘုန်းကြီးကတို့ရင်နဲ့အပိုင်းလေးတစ်ပိုင်းတော့ကိုဒီကနေ့ထုံထုတ်ပြီးတော့ဟောမှာသောတာသုတ္တံတစ်ခုလုံးမဟုတ်ဘူးဆက်ကဝတိသုတ္တံရဲ့ကောင်းနှုတ်ချက်ဖြစ်လိုက်ဆက်ကဒီစာလုံးဘုန်းကြီးတို့ပြိဿချက်ချင်းမြင်သွားပြီဆက်ကလို့ဆိုလိုက်တာနဲ့ဘိန်းကြီးတွေမြင်သွား ဘဒကားတွေမှာတဝီဝီနဲ့လဲနေတဲ့ဘိန်းတွေကိုဆက်ကဆက်ဒီလိုခေါ်။ဆဲရုံလုံးရုံနေတဲ့မှာလဲနေတဲ့အဲ့ဒါဝီတွေဘီးတွေအကုန်လုံးကိုဆက်ဒီလိုခေါ်။ဒါပေမဲ့ဒီကနေ့ဒီနေရာမှာဆက်ကဆိုတဲ့စကားကိုဘိန်း
Hayana gada sura ga shoyo dware chang ko khoda ga hayana gada lo di dedana do ma pai na pai nya so bia khoda boyi ro ga hayana gada pai le ko yue tok pi lo ne ne pyo ma ero hayana gada ko sa do ku be ga sa le lu the dan ne shit thong ga boyi ro sa lu the dan bla le Adhidi vodadana yukidu bhikkhave manavdedu Dalani minama rasasaka vodhi hodhi Bhikkhave anamya uchidhadu adhidi vodadana yukidu duroya teta Nibbao shedha vadeshire khidunga Dalani minama rasa dalani minishire sajjaminyidi Ahadi shike bure lo tadalu nando siya bhaya se goram yaga awasa Karuna shita mita abhye mejjaro buke babi dadi Dala nemi seja meji adeha nipang palau adhe shile Shita Era loyin kongya ye, nipang shetam ate shire, dala nimi se jami di. Shiga tu shiga me, ase se lebe, ni shetam pi ye. Baya sura li, yuyu di di piole ya, na yu asanya re. Bare le, tenga piye ni bumi wago, kano kong ne lu piyo ya re. Na yu asane lu piyo ya re. ဘယင်းနဲ့တန်တဲ့တာဟိုရိုင်ယူစိတ်ပေါ်လေနော်နတ်တော်သုံးစကားနဲ့ပြောတာတိရဲလို့ဆိုပြီးတော့ဘယင်းမြပြောလို့ပြောတာမရှိဘူးအဲ့ဒါသူရှိကဒါလနေမိစိတ်ကြမင်းကြီးရဲ့ရှိကမင်းနေလည်းပဲဒီလိုပဲရှစ်သောင်းပြေးတိုင်းနတ်ရဆံသားကြောင့်ရှစ်သောင်းပြေးရင်နတ်ရဆံသားကြကိုဒါလနေမိစိတ်ကြမင်းကြီးနေပေါင်း ตุบาลุกะเลสโลโลชื่อตุยทีนันจังงะยาดุอานาอกงลงต้ารอยีโหล้วยเดเมษิตองเปิโลนะราสังฆานีดอทีนันจังงะยาดุอานาบาลุกะเลต้ารอยีโหล้วยเดต้ารอยีก็ทีนันล้วยปีดอตุดิกองยีปีดอยะติลุ ยะหันอยู่เลยโลเลยไปขอโลยาบาเดตาธนาบ้านมายะหันชื่อล่ะสอไต้ต้วยกมวะพัดเดยะหันอยู่ไม่ชื่อเป็นเวยะหันมีขันธ์ภิรก้องยิเต็งก้านวะเตยาจิเนปกกฎฤโกยะหันลูกขอราမျိုးฤตาธนาเปลี่ยนบ้านมาชื่อณะลงป้องขอยะอ๋อยะติยะหันอยู่รอหมู่เดบาปิ๋วเลยเนชิตองปิงกันนี่ยะติยะหันอยู่เตยาจิเนปิรสัญญะภิรตูกา นายวาสันเลยโซเรสกากะล้วยตัวเรเนตูเรเปมะปีตัวเรปริตัยเปตัวเปมะปีตัวเรเปมะลอกุบะกะอหติเปมะปีก็ลารอมูเรเอ้อเปมะปีตัวกันนี่นายวาสันกันนอกุกันนี่ทีนันจังงะยารุอานาก็ตารอจีโกล้วยเรคะ ไอ้เนี่ยมาตารอจีโกใช้ญาณมินีหมาได้หมาทั้งกลีนี่เยก้องนุ่เฉ็ดก็บุญญีลูกอ่ะอธิกပြောเนี่ยปริตตะบุญญีပြောน่ะมั่นมิล่ะมั่นมิครับดาลานิมิใช้ญาณมินีนี่ที่ชิดต้องนี่ลูกนายาสังกันโนกงานนี้มาทีนังโกบดุล้วยตารอจีล้วยတော့ทีนังโกเสร็จคันเนี่ยตารอจีอ่ะ ခမည်းတော်မင်းတရားကြီးကမှန်သွားတယ်ပါတယ်လေမှန်တယ်ဟုတ်လားခမည်းတော်ဘုရားရဲ့မှန်တာအလုံးရှိလျားတယ်ဒါပေမဲ့ဘုန်းကြီးတော်ကောင်းလို့ချက်လောက်တာဓမ္မယေဝတိသယတန္တဓမ္မသက်ကရုဏောဓမ္မကရုဏောဓမ္မမာနိရောဓမ္မပူဇင်တော်ပရထံအနုသာသတု
Dhamika Gaudi. The
Sagabuma, Oido, Sokade, Niamadagayi, Diaba, Sierra,
Adama Sura Bakole, big on the good to God, that made it. Do that for you, I shame ya. Any Losiana Vangara Rotango, check up in the Damasura Valley, Adamasura Valley, Sadi, Mimi and Sosambu, Golebe, Yanga, Yanga, Pu Yanga, Chita. Dala Nimi Senja Mini, the Dani Yirena, Mare, Madame. Nagure, no, madam. Obi, Nagure, my never Naga, era, madwa. And I dig a name for you to judge in Naga, Jerigon City, Raji, Chirajema. Then got a shima de Ben, be the younger when you joke at the Anna Soda. Hurry, Naman, madam, go to Lilula, Madiba, and Mando in it. They say not a lot of Madi with deep palid on it, like any. ตังกะราชิเมปองติยะบ่เป็นเนี่ยงาญะสะงาบะยะซ้อมมากองยะมาบ่โหดบ่ล่ะโกดันละนิมิเสียญาเมญีกาตาญีเรณะอามาเรมาดังก็ปูญีอัจฉิชุเกอระเนโกเวบาเปตลงๆน่ะกาลีนากาลังอุปาติงกะมิรวายังกายังกามาชิงกะปิรามาก็บะนะบันดิเตโม ธรรมสุราบาเมยบาลเลก็บานะบันดิอะธรรมอะธรรมสุราบาเมยเลโตธรรมะเนอะธรรมสุราเรก็ปริปุสิยาติเมียนบาลอปริกณิยาติสงสังบาโตโลโลกาลณีมีนามรสะธรรมณีมีก็ระเสจามีจิติอะธรรมมีมีเยปิยันชิซาโตอรตะยินะปิเตพุทธังตาญีเยรณาโกวะสากรุณาชิตามิตาอาภิ Menjaro muge babe the deed. Dalani mi se ja mi ni ye ma dhane be po yiro di ma mi ni leze la pshita. Eda go ma dhane ma go po yi sep yo me hayana kata bai ne sai ne eche ka ba le. Adana na dana anda upadhi ya di. Taji, me daimi ma oza me moesere pokuriga de mianire. Ela oza me moesere pokuri. Kemira jagalunga ra jobless de homeless de mianire. Erila pokuriga uza bi biro. Job onari poli. No? Home onari pila. Me joza biro. Sawe bena yeni me daimi ya. Yang Shima Ves or a Checo, a lady Tabila, Oido Breda, Madame. Ella Madangu, my Bida, Dana, Nimi, Saja, Mini, Gaunye, Tengamu, Dea Ato, and there Dandy, Naya San, Mohu, Zayare, Dejamolo, Jama Bigo, Samiano, Gay, Besale, eh, Dana, Nimi, Saja, Mini, Jama Bito. Era dai re naga bayen te lu. Pe ma doare seka secha secha minu ye chen wo. Te se li ma go te tu ma te lai na chen tong bi ro me lu ho chou da. Tu a ve a do a dan ya ro. A ve ne bong shi tong ye te wen lao yau do lu phit kaung phit me. Sa ga ti ja ma ba ra le man chi ya. Abe madare madan nagure ga takhu tu mi dware de malou mi paidai be madare madan nagu ko tanji yirana malou phit da takhu shi ba malou phit da le lo so do masati dada wisiti adama ka ro masati dada eh dada chin da tong chan thain ye wisiti nei ga ma yi sa chin tu ro di ga Adana Osa Bizi me mwe nija koni adu bigoni. Didan de Bokuru Adana nobri yadi danina nobri yadi. Osa Bizi me chimia bali. Shayana chimia yame opi madara. Erago milio pido malumi wude. Sayame chimo salivare manita patu pieta. Hey, Jamie, I change and Sally, Madame, my brother, you know, Sabia, darling.
ရှင်ရံရှင်းမြောက်ရမယ်ဆိုတဲ့အလုပ်ကကိုသူမလုပ်ဖြစ်ဘူးအဲ့တော့တိုင်းပြည်ဘာဖြစ်တယ်လဲအာဒနာနန္ဒနဲ့အလုပ်ပါတိယမာနိတာလိတိယံဝေပုံလာမဂ္ဂမာတိဝဲရဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကနေသာထင်သာဖြစ်အောင်မချောက်မမိလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဝဲရဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကပုံမွဲသွားမမွဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကမွဲသွား သိချမ်းသာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းချမ်းသာတဲ့အရှင်အဟုန်ရက်သွားအဲ့လိုဖြစ်သွားအဲ့ဒီမှာဘာဖြစ်လာတယ်လဲလို့ဆိုတော့ဘုရားပုဂ္ဂိုလ်တွေပုံပွဲသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အာဒိနာဒါနာဝေပုံလမဂ္ဂမာတိဧကပုရိသပရိသံအာဒိနာတိယသင်္ခါတံအာတိယမြန်မာလိုပြောလိုက်ရအောင် သိပြီးတော့မဲ့မွဲလာစားစရာမရှိဘူးဆိုတော့လူတရားကသူများပြည့်စုံသွားခိုးတယ်ပြိတ္တာရယ်မဲ့မွဲမွဲတဲ့လူတွေသိမြန်လာရင်ဘာမှုတွေပေါ်လာခိုးမှုတွေပေါ်လာဘယ်လောကကစားတာလဲဆင်းရဲတဲ့လောကကစားတာပုပ္ပတ္တိနော်ပုပ္ပတ္တိ is a source of all kind of problem ထဒနာအလုံးရဲ့ဆင်းရဲကဆင်းရဲဘွတ်တည်ခြင်းအဲ့ဒါဆင်းရဲသာအပြည့်ရမယ်ဘေကမှာသွားတယ်အာမမမိတာနဲ့ပူဆင်းရဲကုန်တယ်ဆင်းရဲတော့ဆင်းရဲသာလောကမှာဘာမှုပေါ်လဲဆိုတော့ခိုးမှုပေါ်ဘာမှုပေါ်အဲ့ဒါလူတွေကဖမ်းပြီးတော့ဘယင်တန်ပို့တဲ့ဒီလူသူတို့ဘာဖြစ်စီခိုးပါတယ်ဆိုပို့လိုက်ဘယင်ကအဲ့ဒါဆက်တယ်တာကြီးရဲနာဘယင်ဖြစ်နေပြီနော် အဲ့ဒါသားကြီးရဲ့နာဘယင်ကတကောကိုဆက်မေဘာလို့သူများပဲစီခိုးတယ်လဲကျုံစားစရာမရှိပါဘူးခင်ဗျာဟာစားစရာမရှိလို့ခိုးတယ်ရော့ရော့လုံလောက်အောင်ယူသွားခိုးတဲ့လူကိုဘယင်ကမလုံးဘူးစားဖို့သောက်ဖို့ရှင်းမြောက်ပေးလုံလောက်အောင်ယူသွားလုံလောက်လောက်ပေးလိုက်အဲ့ဒီကောင်ကတော့လုံလောက်သွားလို့မခိုးဘူးထား တခြားဆန်းဆရာမရှိတဲ့လူတွေကသတင်းကြားအာခိုးတဲ့ကောင်ဘယင်ကပြစ်စီပေးတယ်တခိုးကောင်ဘယင်ကပါပြတခိုးကချင်းမြောက်တဲ့ဒါဆိုတွန်းလဲခိုးကြအောင်ဒါဆိုတွန်းလဲခိုးကြရအောင်ဆိုပြီးတော့တိုင်းပြည်မှာဘာတွေတောင်းကြလဲတခိုးတွေတောင်းကြလားတခိုးတွေမေးလိုက်တာနော်မင်းရဲ့တရားဆက်လေးပါးတဲ့ကဓမ္မပြလိုက် ဘေကမှာသွားတယ်ဆင်းရဲသားအပင်းချင်းမြောက်အဲ့ဒါမေ့လျော့ပြီးတာအခုတိုက်ပြတဲ့ကိုယ်တွေတောင်းကြတယ်အာသူကလည်းခိုးကလည်းခိုးဆိုတော့ဘေကလည်းပဲခိုးတိုင်းပြေးနေတာဘေတောင်တပြေးပြေးနာမည်ပြည့်ဟဲ့ဘေတောင်တပြေးပြေးနာမည်ပြည့်သွားဘယ်လိုပြည့်တခိုးအပေးတဲ့ဘေရေဒီလိုပြည့်တာတကယ်တော့တခိုးအပေးတာကမဟုတ်ဘူးစားစရာမရှိလို့တဏှာပြီးတော့ဘေက ခုံးမှုများပြောက်မလားဆိုပြီးတော့ချိမြောက်လိုက်တာခုံးကပူပေါ်လာအဲ့ဒီတော့မှဘယင်းနန်းတော့မှအရေးပေါ်အစည်းဝေးခေါ်တခိုးတွေတော့တောင်းကြလာပြီဒါပဲနဲ့တော့မလဲမင်းကြီးကအားပေးတာကိုသခိုးပေါ်လာမှာပေါ့ဝင်းကြီးတွေကဝိုက်ပြောကြတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဘယ်နဲ့တော့ခိုးတဲ့ကောင်သားပြိဿရေခိုးတဲ့ကောင်မလုံး အသေတိဝန္တသဟသယေကိသုပိကဝိမနောသေသူအာရိဏဒါနဝေပုံလမကမာတိတို့ရဲ့သက်တာနှစ်ပေါင်း၈၃၀ရှိတဲ့ခဲမှာဒုစရိုက်တရားဆယ်ပါးထဲမှာစတဲ့ဒုစရိုက်ကအာရိဏဒါနမှုကစတာဟာလေလားဘယ်မှုကစလဲအာရိဏဒါနမှုကအစဆုံးကမ္ဘာဥဒုစရိုက် ခေါ်ဝဲလူရဲ့တဲ့အမှုစီကမ္ဘာဥဒုစိုက်တဲ့မှာသူအဆဆုံးဘာကြောင့်ခိုးမိတယ်လဲဘာကြောင့်ခိုးမှုတွေပိုးတယ်လဲအကြောင်းရှာတော့ဘာဖြစ်လဲကောင်းချာချာမလဲနဲ့လဲမနေနဲ့ဆင်းရဲသာအပိတဲ့စီမံကိန်းမလုံးမိဘူးဘယင်ကသုတ်ဘင်ကနိုင်ငံစံကန်နေမာခဲ့ရဲ့သားနဲ့သူမလုပ်အဲ့ဒါကြောင့်ခိုးတာတွေပေါ်လာတယ်အာရိဏဒါနသည်အဆ တခိုးရိစားရမရှိလို့ခိုးရပါလို့စစ်စေးခံတော့ဘယင်းကစားရတော့ရအောင်၆ပတ်လိုက်တော့ဘာဖြစ်လဲခိုးရတူပူပေါ်လို့တို့တွေကလုံးလုံးရှင်ဘူးခိုးရှင်တယ်
ဒီကနေ့တီထွင်ထားကြတာနော်
And I be do not wash up. Yeah, breathe that in, Father God. Be do not wash up so that don't take the God. Yeah, take the God. Pure a chain, pure a shimmer, not a doula that got balelo soda. Lure ye, mena, other mena. Dodo show ye, namiopia da be. The show, a yo shore, the show, slap. Doraway, a damn jingle, hala, don't take the guy, yet is a guy, pure a bogo, ye, mena, would she. Mena got pew, beer beater, Nakani body, don't lay beater, or a tall lamb beater, they look you out of Mola, to Yamagan. Oh, Mama, Mr. Tran, ye, and Nakango Jibby. To Yamagan, I'm your, and Nakani will don't lay beater, they look you out of home. And I don't want to. The show are your story, the show Babylon, your black, and the new weather. And I also young lad, the new query, Chima. I just saw it, do they got not a do they go, don't you? They come and do me Santa who do that. I just saw you land a new query, Jimma, but I'm who call it. Come and do me Santa, Bola Visa, do that down, Balogani, Baloja. The down Nangani, not down Nancha. Come and go, ding ding. Bokanare, so they came. Any Gamagon Dindi Bokanare, a Murigo, Luriga, Bioye, Duru, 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 Nebrinda, and then Pinny, Majoya Bula. It is a Gaya de Go Bagole, Lampapala Mawasa, Bagole. Ah, Gamagon Kazare, you will do a name, Yokaya, Jara, Yamshi Jame. Yamia and the other say anything to her about the Gale, Proda Wasa, oh, Zaganda Hombola, Baneba, Babalaba Wasa, Proda Wasa, Bekima, Bora Vale, Gamedu Misa, Sara, Tonga, Kima. And as we are then sent of Yami, Rita, you blow your dog. The dog, I am Yoga, the dog, I am Yoga, going to own show me, no? A base on it. Bia Bada Porere. Bizana Bia Bada Luther Dan Balao. Amaza Bia Bada Bola Bizra there, the Duda Yami Luther Dan Tatong Yoga Vide. The Dalaya got in the town and sent a doya Luther Dan Tatong Ma Pole Lusura. Mesa Dinti Porere. Luther Dan Tatong Ma. What that the Hadda you get to make away my own day, the Major Diddy Whip on the Magamadi. Luroya, then Danny Ponda Tong, they see their kingdom. Major Diddy, they are Tonga Lare. Nadi Dana. Hello, Dana, lonely, my Jumashibu. Nadi Yeda, who's a very lonely, that by my Jumashibu. Nadi Dugada, Dugada, and Gamma Nabla, we bago. Udo Sura Le Mashibu, Udo Yejo, Nabi Neba, Mashibu. Agudo Sura Le Mashibu, Agudo Yejo, Mayetris and Beda Dulika Sura Le Mashibu. Nadi Ayan Loko, Nadi Bara Loko, Lupa got the red that one in Nabi Dore Sura Mashibu, Nabi got the red that one Lupi Lare Sura Mashibu. Nadi Mada Amizora Mashibu. Nadi Bida Amizora Mashibu. Nadi Nadi Mashi Mashido Gyodalida Sehu Pridagi. Ashodoga Bale Nadi Login the Manab Yamana. Dura Gaundaya Uchindo Yahan Danga Surale Mashibu Miza Didi Ache Mashi Mashizura Ache Bam. Say who? Menekule. Erago Mada Natika Deity Seva. Yo. Luther Dan Balama Bora. Dali of Deja Mala. Meza Deity Deya. Natika Deity Seva. Ludo Yede. Need the town of Boboke. Ede Blau Sole. Nati Mada. Ami Machine of Padi. Nadi Pida, Pimishi, Dari Lepare Mola. Nadi Logi, the Manab Yamana Yan, Dangasurale, Mashibu, Dilopare Mola. Karmasko, Angelo Yere,
Religion is an opium of the people, Dilo Dam Jodi. Bada is that Ludigo paint with the way, say that the Lila Time or Lonida. Bada Diari, Globo, so be it. Lene no, Stalin no, yet Dona Yakima, no, Russia Dami to be low. Bada Yachoni, a call of Pito, Poyidi, Taka, Korean New York. Israel, Hindu, Buddhist, but they go to the Yang Tapi. Need the town got sad, he needed to pray that a shame of the day. And another guy did say, Do they damn along, Male? The town was up. And as we end the town, they see it, Ludiga, and I have been there, she wrote about Saint Babi, Little Mala. Daya, when you got a high and not get out, will you whip your man, Pagule? Science and technology got tension and then it came up. No, he got body got just so little. Coaching the area got pitching and pinned it. Mola, eh? Any Naguya, Hanje, many Bogo, Boyo, Dito Dana, the Bobo, Pawani Pure. Below Dangari, below Danja, the town Dangari, Naya, Pesa. What the break away, Mano de Du? Dayo Dama, we bonga, Magamadi Yando, Ludo, yet the Dani bonga, Yapeshi de Kema Union and the Yan Babo Banglade, a Yuk de Yabenabale Adamara go with a malovo, Mesa Damo. Luda dan balauga bora aya adamara goye widama lobo ye meisa damo ye penalong le di salong ni go boyi na parida cha tha bu le cha bu le no social le ke ga plain plain ni thong pi do no lu chan da le go tet khai twa di salong shi da ba me di kin ni ai di khit lu ni Pada pian bau ne, pali do ne, dekadaga sore di benega, dechasi pian. Ada marago suraga. Mada, madausa, madulani, begini itu. Ayuda thani itu sandara go dilupyo. Pali yodo boi do berita, namle, nale opyo ya. Medang mami we gang do, tane ami, tamine api. Delazo Breda, Lulabi, Narema Sayaga. Tamine Ape, we don't be wake up. Tane Ape, what am I saying? No? Elilo, we don't mummy wake on a book with a change, we don't be wage at Ragu, Kora, Adama, Raga. No? Take any boy of Breda, the Rini, Makanakana, Chandi, Arabe, did the Rin Zuria. Now they got with them my lover, so they got Yoda Tani Lubi Balawan Sandara go, little girl. Me don't we went on to a change in. Me by leave out the world to be the Pisa Dada, the Mina Taruba. Me don't we went with shift. Me don't we went on to a change in, me wear it, me don't go. Noari, no, query, no. Lono gang and see me game, Payam Badaji, Medo Mivera, Koraga, Widama, Loba. Nale Villa? Mami Wega, Dura Mivera go? Adamara. Mivega, Dura, see me game, quitting what it of Mivera go, Widama Loba. Not Dadia, Mesa Dama. Arrive. Mesa Dama, so that got it. Buridana, Buridu Sanda Rago. Jauja change him, we don't be well. Edina, Edidu Sanda Rago. They might change him, we don't be well. That's why you keep boss alone, the Loma, Boyer of Breda, Divida, Barel. Lay you a change him. Let her tame Yajin. American soldier at the hour went down low way like me. English, look at Yahweh, love people, or swimming is a sheet.
Yes, I'll be a hope for this second when you know that my leader, my daddy, I'm missing the money. No. Do you want my daddy, look, you're with me, degree, go on, you got, do you want my daddy, the show of Babila? Shut the gun, you need a day, I think my beauty is a single, you need a yoga. My name, I'm a little sugar, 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 I'm a little Mesa de Maga Babila, they do a chin, made them be where. Any young man, a chin, thong baha, do that damn belong, my boy. Eh, I am a boy, send one boy, young as a descendant of Twilla, Cola. Yabi Lalo may breathe a year, but Yadi Adadiya wanta tada yuki du begwe mano te do piensa dama wipo la magamadi. Nebong nea nase ate shire duro ye kema. Yonyane sita, yonyane eche ngamyo tama yu tungare. Benamiyo. Ngamyo. Dara luere amadiyata. Ami. Bama jizu tempo malo. Ini kebanyakan yang mana, Buddha Shino ye semua. Jepian orang jauh ini, pada niaru ye semua awak lelu cari ogori mana, ini yusari tunggal ni bi. Atau tu mana boleh rosih dah, biar mana siaji ni, Buddha Shino lo, Jina lo, Confucian lo. Jelang dorang ni, semua aku kau yang ada pokok ni garu. Amin. So Yesus dia lupa semua dia lupa lah. Apa Yesus selalu mengkongkain mu, no? Biba ya Yesus. Sangat kau kau biar ni lah. Boleh doa siapa bersiro. Kenal mama biaro. Amat dia dah mungkin kau Yesus dia dia malu. Apa dia dah pakai kau Yesus demi rayu demi bermalu. Nadi ma. Amadiyada, Abidiyada, Adhaminyada, Yahadha ngāko piyusu lopjevu mulovu, Abhyaminyada, Yadhesura bhamadda bhomashivu, Nākule siddha basayita, Ko amyurega jīgong jīgong na bhokorego bhamadda bhotabu mulovu. Tengri pamane ngāma mulov, Nya nosya kaun, no? Tradition and heritage, kaun ngā tēnai ma, Asliya puso pwede, chowne chowne ma nireng chane ya. Maka mula? Oma khaji ko gangonji shouta ha. Lan chow pila ne jesu chen siyare ko jesu tene de da ha vama bhi. Kacha daimji ni dhari yate mishiro. Tobe anna daima dhari mishiro. Siya ko jesu tene sada dhuro mishiro. Eta ngāgu pareta ye malai, ameye, apeye, Yahadanga ye, Amadiyada, Abidiyada, Adhaminyada. Nabila Siyadama ye, Nakuli Siddha Pasayita. Adhe Jire Fofwai. Di ngayako, Yodhi Lisaako, Malobu, Dambotaako, Malobu, Sore. Ayusari, Twangaraha, Lute Dambalao. Era jau, Teyaran Siddhara. Dikane tanya dah mesti dah bukula, no? Tapi dia berikan doa. Era hari nada naga salai dah berindah. Miba saya apa kuat, dah jitu kau jitu. Yaudah ibu, nampu tahu, mula busur deh. Cendan deh, ayusa jiri, bawa dah. Ati, alam bala ya, mesa tanya sesepasi dah berindah. Belum le? And in the session, by the Achiyo, the Tonga, the Kichiyo. And in the session, by the Achiyo, the Tonga, Bide, now when my Luther done there, and as they got in Bayam, they are young there, Eralee, Kaina.
ရန်ရန်ကြတော့မှာဘုန်းကြီးတို့ဘောရမှာမြတ်စွာဘုရားပွင့်ရတာပေါ်လာဗျာရေရေတောက်နေတဲ့မိဘုံကြီးတွေကနော်လန်လန်ဆန်းဆန်းဘရုံမကြပန်းကြီးပွင့်တဲ့ဟေးဆိုလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့ပြည်သားရေယုံကြည်နိုင်စရာအကြောင်းရှိဘူးတို့စရိုက်တရားဆက်ရှင်ပါကြောင့်ကလည်းခေကြီးမှာမြတ်စွာဘုရားပွင့်ရတာလန်ဆန်းလန်လန်ဆန်းဆန်းဘရုံမကြပန်းဟာရေရေတောက်တဲ့မိဘုံကြီးတွေကပွင့်တယ်လို့ပွင့်လာတာပါလို့
Kali-yuk-e-dama-yadi-dabha-bhabhi-ga-mandi-re E-ga-bha-do-bha-we-dha-mo-dabhi-bha-bha-ra-dha-sana Dabha-bhabhi-ga-mandi-re-ma-ga-mu-a-lo-do-ya-su-ya-un-di-ni-ya-e-ni-dabha-bhi-ri-ne-be-tha-tha Ma-ga-mu-a-lo-do-ya-su-ya-un-di-ni-ya-e-ni-dabha-bhi-ri-ne-be-tha-tha Akhan งากาลอชิเดเอ็งนี้เตเอ็งบ่เนี่ยอคันตะคันมาลูเดนีไล่จ่าตะโคเนี่ยตะเมียอคันตะคันมาลูเดนีไล่จ่าบุญเยเสวะตมะริอคันตะคันมาลูเดนีไล่จ่าลูกองปูเดปกโกริอคันตะคันมาลูเดนีไล่จ่าปิริสาริตะเย็ดดิ ခန္ဓာမှာလူတွေနေလိုက်ကြတာမိစ္ဆာအာဇီဝ၅ပါးနဲ့အသက်မွေးတဲ့လူတွေ၅ခါလုံးပရိသတ်ရေပဲခန်းကောင်းဒီကနေ့ကဘာကြီးကအဲ့ဒီအခြေအနေရောက်နေတယ်လို့ဒီစာကဆိုကလိယုဂေသမယာတိသဗ္ဗပပိကမန္တိရေ ဘာဘာဘေကမန္တိရေမကောင်းဘူးအာလုံးတို့ရေဆူယုံကြည့်နေရအင်းကြီးသဘောပြည့်နေပေထသောကလိယုဂေသူရကောင်းတရားဆုံးယုံပြပြနေပြီဖြစ်တဲ့ကလိယုဂ်ဆုံးကအခါဆုံးကြီးနိုင်ဒီစလုံးမှာဒါဘုန်းကြီးတို့ပြောမယ်ကလိယုဂ်ပြိဒါရေဘာပါတဲ့လဲကလိယုဂ်ပါဗျာအေးကလိဆိုတာအညစ်အကြေး ကလိယေတိပဲယူကဆိုတာစုံပြီးတဲ့အညစ်အကြေးတွေဘာဖြစ်နေလဲစောင်းစောင်းလင်းလင်းထွန်းကားနေတဲ့ခေတ်ကိုဘာခေါ်လဲကလိယုဂ်ဒီကနေ့ခေတ်ဟာကလိယုဂ်ပဲကလိယုဂ်ကသမာယာတိကလိယုဂ်ကသူရကောင်းတရားတွေဆုံးယုံပြပြတဲ့ကလိယုဂ်ဆုံးကအခါဆုံးကြီးသည် သမယာတိကောင်းကောင်းကြီးရောက်လာသည်ရှိသောဓမ္မသူရကောင်းတွေချိန်ချမ်းတဲ့တရားဟာဧကပါတော်အချိန်လေးကြောင့်ပောက်တဲ့တတ္တဝါသုံးကြောင့်ကျိုး၍တစ်ချောင်းသာထောက်သည်နေသူသည်ဘဝေဖြစ်လေတော့ဤကလိယောဂိဆိုတာဘာနဲ့တူတယ်လဲခြေလေးကြောင့်ရှိတဲ့တတ္တဝါဘယ်နှချောင်းကျိုး သုံးချောင်းကျိုးပြီတစ်ချောင်းထောက်နေတာနဲ့တူတယ်ဘုန်းကြီးတို့ထိုင်နေတဲ့ခလထိုင်ခြေတော့၄ချောင်းရှိတယ်အားလုံးပြိဿတနေ့စဉ်ခလထိုင်မှာထိုင်တယ်ခြေတော့ဘယ်လိမ့်မနှချောင်းထောက်၄ချောင်းထောက်ခေမဟုတ်တော့ဘူးတဲ့သုံးချောင်းကျိုးနေပြီတဲ့တစ်ချောင်းပဲထောက်တော့အဲ့ဒီခေပြောကိုဘာခေခေါ်လဲကလိယုတ်ခေ ဒီလိုဒီနေမှာယုံလေးပါးနားလည်ဖို့လိုလာပြန်တယ်နော်ကတယုတ်၄ချောင်းဆုံးထောက်တဲ့ခေတ်ထရေတယုတ်တစ်ချောင်းပဲကျိုးတယ်သုံးချောင်းထောက်တဲ့ခေတ်ဒွါပရယုတ်နှစ်ချောင်းကျိုးပြီနှစ်ချောင်းပဲထောက်တဲ့ခေတ်ကလိယုတ်ဘယ်နှချောင်းကျိုးပြီလဲသုံးချောင်းကျိုးပြီတစ်ချောင်းသာထောက်တဲ့ခေတ် ပေါ်ပြီးတော့နားလည်လေအောင်ဒီလိုပြောမယ်လူ၄ယောက်ပေါင်းပြီးတော့အလုပ်လုပ်တယ်ဘယ်နှယောက်၄ယောက်ခင်မင်းမီပြောရရင်ပြော၄ဦးကော်မတီဖွဲ့ပြီးတော့အလုပ်လုပ်ခိုင်းတယ်၄ယောက်စလုံးတရားဆောင်တဲ့ခေတ်ကို၄ယောက်စလုံးသူရကောင်းတရားကျင့်သုံးတဲ့ခေတ်ကိုခေါ်ကတယုတ်တရားအကျင့်ပြည့်ပြီး၃ယောက်ပဲထောက်တော့တယ်၃ယောက်
yao be kaung naw de so yin ba ke le treta yo ba yo le chang daw khe ka ni thong chang daw khe thong chang daw khe ka ni na chang daw khe le yao alou lou ba de le u ko mli phwe le de ta yak ka chin pye na yak be kaung a ni ma fighting ne a gu me ne thai mya le han che ji ni de mo la kaung ne so le anything I know the other day, I'm just lying. But a chow Joe, don't young Joe be the chow neighbor, Janore. Little comedies over there, kind of that don't young and do my do your lunar day. They are there, come this girl, go look on the young Lulu, Chippa Omla. Lee say, love comedy, quite low, you better say, love the Abbey. Don't say, love I can't be, and they say, I'm saying, and Lulu, we are. Any little kid, you go caught up by the letter. Kaliyo, Baba Babega Mandi de Magamu, Alam Doye, Suyo, Dinea, and you the web, even Nebe Tado. Kaliyo gave the Ragoniani, so your Bibian Navy bid it, Kaliyo, so Kagazo Gidi. Tamaya de Kangoni, Yaladi Shido, Damo the Ragoni, Chine de Yaha. Ega Bado, she leaves young Bobby, but the one. But if I had been a young Joe, though young Joe, you eat the child that tells the name, do the way you meet all eat. Nabi Alonso, Rodas, and I do that, that no one do the Papa Rada, Magamu, Nata, Mulia, you need a legal ego. What an Ashley, Gabba Gadaya Kaliyugi Buddha Bada Ho Misriya Huda Waha Misi Zadang Thamudida Magaranda Marawida Poyido Biasa Vya Poyna Muda Lute Dan Palawle Deya Dusrai De Palaw Dan Tunga Bibi Le Sheshipa No Poyido De Bialara Shaka Wadi Dodo Adan Biala, Makaune, a chain yoke, Sheshim you, Sons only in a tongue at a Kaliyoke, my point at Paya. Kabagadaya Kaliyoke, Sadu Kandre, a long chain la yue, Long men so Zwado Ayaga, Pan Sumi Duyaga, Pan Sum, Chin Sum. Kasav, Sasav, Bela Sura Yama. Panshya, Chenshya, Kasya, Sasya, the Uswadha. Loza Suwa, the Yama, Pansav, the Yama, Loza Soyo, the Yama, Ngoti, Kaliyo, Soka, Kazoji, Nai. Bada Bada, Wasan, Shay, Yangon, Bong, Chong, Laye, Bada, Bong, Mong, Wimbara, Mulaya, Jindi, Aha, Messeria, all left here, TV. And she didn't have a bit of the gun. Around when them, which have the moody, the Magaranda, Ponsu, Yet Chung was a young dog. Around when them, which had the Yashi, the Broma Javanidi. Who now have missing? Alian Hong Hong, Ye, don't have people here, Lema. Sadan, Sadan, Iwa. Lan Lan San San Shumaka Ampwento Mpoko Vita Tagedo Babiri Yelo Paranasi Yashi Shika Siya Hondo Di Ahu Katendi Kaun Swa Matwe Mishoro Mpuka Jale Kaun Tati Yasa Pya Pwenda Mure Kekko Pritha Diolo Yavi Pake Kali Yuga Poyi Pada De Pasama Anye Jiri Song Le Ne Kema Paya Pwenda Pane Du Ye Ye Tau Ni De Bibo Ni De Ga Pwencha De Ya Javanyi Lan Lan San San Pwenda Lo Ve Dabye Ye Gu Gu Shih Tong Li Rang E Ni Pong Shih Tong De Shih De Ke Ka Ni De Ya So De Ke Go Gu Yau La Pwenda Mu De Mya So Paya De Ya Bi Hong Tong Ni Mato Ya Bu Mo La That dog, she said, my bias of Biajuara Mure, Eragu Boyd of Breda,
ตัวเมอลาลาก็เหมี่ยวฉิไล่เปลี่ยนตุ๊ดแท้พวกอลาลาบ่อยิรบ่มีหมู่สาตัยบอกอ่ะเตยารังก็หนีไปแล้วเปลี่ยนๆเปลี่ยนเส้นไปแล้วคนเส้นงาชิเส้นมากูป่าวันเจอะนี่ป่าวันเจมาตีนี่ล่ะเปียะเลยมะล่ะเบดิเส้นตัวมะเลยสรุปเส้นนี่เส้นนี่สรหาผู้หญิงผู้หญิงเป็นงาเนี่ยตะมีงาเนี่ยตาไอ้ดองชา အဲ့ဒီအချိန်မှာကလေးဖွေးအိမ်တော်နေပြုတ်တကားရဲ့ပြောကြတယ်လေတန်ကျွဲပဲမခက်တဲ့ဆိုတဲ့ခေတ်ဟာပရိသတ်ရဲ့တေဇာဘောက်ဟဲ့လားဒါအဆုံးနှမ်းကိုတေဇာဘောက်သွားမှာပဲမဟုတ်လားကိုတော့မြတ်စွာဘုရားမရှိတော့ပြီမဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့သာသနာတော်300ကပရိသတ်ရဲ့ပြည်ပြည်သားသားရှိသေးတယ်မဟုတ်လားအေးဘုရားသာသနာ300ပြည်ပြည်သားသားရှိသေးတယ်ခေတ်အတွင်းမှာပရိသတ်ရဲ့ ရှင်နေတဲ့ခေတ်ကိုဇုတ်အောင်ကူးရဲကပဲအပြင်းထန်အင်းတဲ့အားတဲ့ကြိုးစားကြဖို့ခွန်ကြီးတို့ပြိဿအားလုံးကိုအလေးအနက်တိုက်တော့မှာအာရမထနေကမထယောဇထဗုဒ္ဓသာသနေဒုဏတမေဆုနသေနန္နလာကာရံဝကုံစရောဘုရားပြောလာတဲ့အစီအစဉ်မမေ့ဘူး ဒါလာနေမိစိတ်ကြမင်းကြီးနှစ်ပေါင်း၈000သိရှိတယ်နှစ်ပေါင်း၈000ပြည့်ကနေတော့ငါနောက်ရစကံတော်ကုန်တော့မယ်လို့သိတော့သာကြီးယေရနာအာဘာလို့လဲဌိနန်အတ်တယ်ဌိနန်အတ်တော့စိတ်ကြမင်းတို့ရဲ့ကျင့်ဝတ်၁၄ပါးကိုမှားချားတယ်အဲ့ဒီမှားချားတဲ့အထဲမှာအရေးကြီးတဲ့အပိုင်းတစ်ပိုင်းကပါတယ်လေဆင်းရဲသာချိမြောက်ရမယ်ဒါမဟုတ်လား အဲ့ဒါကိုမေ့လျော့ပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ခေကြီးပြတ်သွားလိုက်တာ၈000တန်းကနေဘယ်လောက်ထိရောက်သွားလဲအေးအဲ့ဒါဒီသုတ်တန်ရဲ့နှိမ့်ချုပ်ကဘုန်းကြီးတို့ပြောကျင်တာကပါလဲလို့ဆိုတော့ဆင်းရဲမွဲတေမှုပပျောက်ရေးကအရေးကြီးဆုံးပဲပြဿနာအားလုံးတို့ရဲ့စိတ်မြင့်ကဥပါဒိဖြစ်ပါတယ်နော်ဥပါဒိ is the source of all kind of problem ယဒနာအားလုံးကိုဖြည့်ရှင်းတဲ့နေရာမှာဆင်းရဲသားတွေရဲ့ကဘာကိုစတင်ပြီးတော့ချမ်းသာကြွယ်ဝအောင်ဖြည့်ရှင်းပေးဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးကိုပြောပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့ရဲ့ဟောပြောပွဲကိုဒီကောင်ချုပ်ပါပြီအားလုံးသောပရိသတ်နော်အိတ်တဲ့လူတွေများရှိရင်နှုတ်ထကြပြီးပြီအာရမထနေကမထယောဇဒဗုဒ္ဓသာသနေဒုဏတမေဆုနောသေနန္နလာကာရံဝကုံစရော သာရဝနှလုံးပြောင်းပြောင်းသူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ဘုဒ္ဓသာသနာအမွေရှိပြခွင်ငါရီနဲ့စုံလင်းစွာတည်ဆောက်တာတဲ့ဒီဘုရားကြီးရဲ့သာသနာတော်မှာအာရမထယခုပင်လျင်စတည်၍အာထုတ်တော်အလုံးလုံးတော်မူကြပါကုန်လောယောဇထံစိတ်ယုံမာရီနဲ့ရင်ဆိုင်တိုင်ပွဲကိုဆင်းသွဲတော်မူကြပါကုန်လော ဒုနာတကုသနာဂိဝနေတဲ့အပြင်းတက်တွေကိုနှင်ထုတ်ကြပါကုန်လောမေဆုနာသေနံသေမိရဲ့စိတ်ဓာတ်ဆိုတဲ့ကိလေသာတရားတွေကိုဒုနာထမိမိတို့ရဲ့သဏ္ဍာန်မှာသစ္စကမမကြအောင်ချေမုန်းတော်မူကြကုန်ရသည်အာလုအာလုအာလုဒါအလုံးစောဣဒံမေပုံညာ ဘောရိညာနတ္တဘောရိညာနတ္တပစ္စယဘောရိညာနတ္တဟောတုပစ္စံဗျာပစ္စယဗျာတမိတော်တို့ဤဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာဓမ္မသဝေနဓမ္မဒေသနာဧကံမှုသည်ဘောရိညာဤဘောရိညာဤအထာကပံဖြစ်ပါစေသတည်း ဒီကောင်းမှုကုသိုလ်ဖို့ကောဘဝမြတ်စွာသန္တရာမယနေ့ချအောင်ဆွေမျိုးမိဘတော်ဆက်ကြကုန်သောဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်းမိဟောင်းဖတ်ဟောင်းဘူဟောင်းဝါဟောင်းဆရာသမားအပေါင်းတို့အား ญาติပါစေအံပြဝေဤကြာကြာသမျှကျွန်ုပ်တို့ဤကုသိုလ်ဝေစုကို
Aya yujaywe. Wanda jadi. Chanda jadi. Pipase do. Kudo. Amya. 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 Yura. Mana Mapa, Tosuan Yapin, Dodana, Dobi Wago, Payasimu, Long La Piuha.